Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yesi Hamidah, NIM 2027090, kelas 1B Keperawatan. Di sini saya akan mempraktekkan relaksasi napas dalam dan batuk efektif. Di sini saya akan mempraktekkan bagaimana cara melakukan push rib breathing. Baiklah, tarik napas atau inspirasi secara mendalam. Kemudian pada saat ekspirasi, kedua bibir kita menutup ataupun seperti orang bersiul. Saya ulangi lagi. Kita lakukan push rib breathing, tarik napas dalam. Selanjutnya batuk efektif, di mana batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada pada dalam saluran pernapasan pasien. Adapun teknik dari batuk efektif ini adalah kita melakukan pernapasan diafragma, kemudian ditahan beberapa detik, lalu pada saat respirasi dihembuskan secara perlahan. Di sini saya akan mempraktekkan bagaimana pernapasan diafragma tersebut. Yang pertama, kita pegang satu tangan di dada, satu tangan lagi berada pada perut. Kemudian kita lakukan inspirasi ataupun menarik napas dan kita rasakan bahwa napas tersebut mengisi bagian dada kita. Baiklah, kita lakukan inspirasi, kemudian kita tahan dan kita hembuskan secara perlahan. Pernapasan diafragma ini dilakukan sebanyak 2 kali. Pada saat yang kedua, kita meminta pasien untuk melakukan batuk secara kuat. Baiklah, di sini saya akan memegang sputum pot yang mana sudah berisi cairan Lysol ataupun cairan disinfektan lainnya, di mana sputum pot ini digunakan sebagai tempat sekret pasien ketika melakukan batuk efektif. Baiklah, akan saya contohkan bagaimana melakukan tindakan batuk efektif. Diusahakan untuk batuknya itu sedikit agak kuat supaya sekretnya dapat dikeluarkan dengan baik atau sekretnya dapat keluar dengan banyak. Ketika sudah melakukan batuk efektif namun sekret yang dikeluarkan masih sedikit, maka kita dapat melakukan batuk efektif yang kedua. Namun sebelum melakukan batuk efektif yang kedua, kita memberikan waktu istirahat pada pasien pada saat ataupun memberikan jeda, ataupun pada saat jeda kita dapat memberikan minuman kepada pasien untuk bertujuan mengencerkan sekret atau melancarkan sekret yang ada di saluran pernapasan pasien. Baiklah Ibu, karena sekret yang keluarnya masih sedikit, kita dapat mengulangi tindakan atau batuk efektif itu sekali lagi. Namun sebelum kita melakukan tindakan batuk efektif yang kedua, saya akan memberikan air putih hangat yang mana dapat membantu mengencerkan sekret yang ada dalam saluran pernapasan Ibu. Ini Bu. Untuk tindakan batuk efektif dilakukan maksimal 2 kali, tidak boleh terlalu sering karena akan menyebabkan pasien tersebut mengalami hipoksia. Sekian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.